チャンピオン重岡雄大。今夜は俺がメインだ。重岡雄大。Sa pangalawang laban ni Melvin Jerusalem kontra sa Hapon na si Yujai Sejioka ay pinangako ng ating kababayan na iuwi niyang tagumpay. Knockout ang sasapitin ng Hapon na kalaban. Ito ang Hapon na kampiyon ng WBC World Minimum Weight Division. Si Yujai Sejioka ay halimaw na undefeated na boksingero. May record ang Hapon na ito na 8 panalo, 5 sa pamamagitan ng KO at wala pang talo. Challenger lang dito ang ating kababayan, kaya heavy underdog na naman siya sa kanilang laban. Pero magugulat ulit ang buong bansang Japan dahil 2 beses babagsak at mabubugbog talaga ng gusto ang kampyon na kanilang kababayan. Round number 1, agresibo agad ang Hapon na kalaban, pero pinag-aralan kaagad siya ng ating kababayan na binomba kaagad ang bodega ng Hapon na kalaban. の展開できるか重岡雄大。前の手で相手の前を弾きます。雄大はサイズがありますね。ありますね。練習たまに見に行くと、いや、いけないんですよね。さっきこう。おお、ボディへ。お、これです。もう一発目。ボディ効いた。あ、ボディ入った。あ、雄大ボディ効いてない。効いてないと思う。効いてない。もう一回行きました。もう一回ボディフライ。ボディ効いてないですか。ボディ効いてないですか。雄大が首つきます。雄大ボディ効きましたよ。雄大が下がります。大きく距離を取りました。さあ、ジェルサイム。ボディ2つ。徹底的に出てきます。危ない。ジェルサイム、すごい勢いだ。ジェルサイムが返り咲き満々。見事に出ましたね。明らかに戻ったのは確かです。ボディ効いてますね。フェイントからで、これ1ラウンド戻ることですね。ブロックします。いい攻撃を見せました。チャレンジャージェルサレム。Sa round number 2, gustong bumawi ng Hapon na boksingero, pero lagi pa rin siyang nasasapul ng ating pambato. 入れましたね。この左はこれは当たっていません。コンスタンスで打ってるってことは、距離感をつけては全然ジャブも出せないじゃないですか。今、当たらなくても当たってもだんだんと相手の体に触れてちょっとやらしいんですよね。これ怖い。試合になるのか。熱い試合になっていきそうです。いや、いいジャブ。いや、伸びる。Round number 3, nagpalitan sila ng mabibigat na kamao, pero mas nakalamang po dito ang ating pambato at napabagsak niya ang Hapon na boksingero. 互いに様子を見ているような展開で、ストレート。た男であります。やっぱりこういうことなんですよね。ダウンしたんで。10対8。はい。スロー VTR。これなんですよね。ごめんなさい、ダウンがありましたね。見事なカウンターです。落ち着け。やはり油断どころか一瞬も結構反射的出る感じはありますけど。ダウンしました雄大。やっぱさっきストレート出した瞬間で、あれでかわされてね。後でね、捉えました。どんどん相打ち。右ストレート襲いかかってきた。左で引っ掛けるようなサウスポー。 Sa round number 4, nag-iingat na dito ang Hapon na boksingero, pero di pa rin mapigilan ang kamao ng ating pambato. 自分から言ってその後を気をつけないといけないですね。今こういうところですね。なんで雄大は出させた方がいいんですが、もう本体兄弟共通するところであります。先に今度はボディ落ちに来ました。左カウンター、今いいパンチ。今出ていくところだったんですが、細かいですよね、やっぱり。ちょっとなんかサクリバリのような感じでポンポンと出してみます。どうだ。合わせてきます。今度は後ですね。逆に狙いました。Round number 5, batibay din talaga ang Hapon na kalaban. Nakipagsabayan siya sa ating kababayan at maganda ang kanilang naging palitan. 距離合わなかった。でもあれ必要ですよね。さっきあれ無理にいって打ち落とされました。いいボディ。いいボディ。もう一回行く。右打ってもう一回行く。よけた。すごいな。つられるようにしてこのジェルサレムもこの重岡雄大の規約にこうします。今いいショートでしたね。細かな動きをしているのがよくわかります。どうだ。相打ちか。
これは届きました。後も打たせてないんで。そうですね。非常に綺麗な、左左。一体なる。境界線お互いに踏み込んでいます。いいボディ。おお、そうですよね。無理してるかもしれません。気をつけなければいけないという言えなきゃいけないくなってきますが。Sa round number 6, lamang na talaga dito ang ating pambato. Nabugbog na niya ang kampiyon na Hapon na boksingero. おでこにパンチ。いきなりね、やっぱりこのボディ良かったように見えました。下がったのか、もう一回ボディ。お互いボディ返してきた。危ない、ちょっともらってました。ナイスガード。これはパンチ、ジェルサレム。ジェルサレムも今気がつきまして、話を受けました。読み合い、フェイントの掛け合い。Napabagsak muli ng Pinoy ang Hapon na kalaban. Bugbog sarado talagang inabot niya sa ating kababayan. 構えがね、いいですけど、ポイントはね、そして目の前で動き続けています。やっぱり伸びます。伸ばしてきます。さあ、雄大、ここからです。残り30秒。ジェルサレム、東大ゴング、ダウンがありました。Round number 7, ayaw pa rin sumuko ng Hapon na kalaban. Nakipagsabayan pa rin siya sa ating kababayan. Pero mas madiin talaga ang kamao ni Kabayan. いいパンチ持ってますね。これからボディブロー。あくまでも倒しに行くんだという重岡。気合を気迫を見せます。どっち見てます？モニターですか？上ですか？だったらぶったられるんですけど。これもこれがやっぱりボクシングの面白さでしょう。重岡のその先に行きます。ただまだここあるわけで、特にやっぱりドネアぐらいだと皆さんが常に見ている選手ですからね。Sa round number 8, bumagal na ang Hapon na boksingero, kaya lagi na siyang nasasapul ng ating pambato. その前があるからいきなり右、これがちょっとダウン取られてるっていうのがね、めちゃくちゃ面白いですよ。飛び込むな。行くのか。右ストレートが入っていった。あれ、重岡雄大パンチあるんですよね。顔が結構傷。ここまで。Round number 9, masigla pa rin dito ang ating boksingero at nakapagpatama pa siya ng magagandang kamao sa kalaban nito. いい選手です。だいぶ戦いやすくなったと思うんですよね、今ジェルサレムこの採点で。ちょっと乗ってきてるんですもんね。持っているジェルサレムにどれだけ効果があるか。ストレート、スピーディー。伸びるな。そうすると待ってるわけですね。初めてのメイン。絶対いいでしょ。やっぱあれをつくんだよね。さあ、このラウンドを取れたでしょうか。Sa round number 10, ganon pa rin ang senaryo. Lamang pa rin ang ating pambato habang bugbog sarado na talagang inabot ng Hapon na boksingero. もう一回いく。カットしているジェルサレム。ボディはどうだ。あるいは雄大は先に手を出しました。分かってることですからね。気強いな相手も。打ってきますよ。いっちゃったと思ったら軽く。いける。ダブルでいきました。あれだから多分どうですか。Round number 11, matigas talaga ang kalaban, parang may pinagbabawal na itinurok sa kanyang katawan. Kaya kahit anong bira ni Kabayan, hindi ito tinatablan kahit nabugbog sarado na ang inabot niya sa ating kababayan. 間違いありません。ボディナイス。惜しいな今。左ストレート。いくら左。とにかくナイス。いいタイミング。もう一回打ちます。打たれた。効いてますね。いきます。もう一回。これはタイミングをずらします。先に来ました。する方は疲れるな。距離がちょっとありすぎます。
11ラウンドで終了しました。さあどうなるか。 Sa round number 12, sabog na ang ilong ng Hapon na boksingero at matibay talaga ito, kaya lang wala siyang ipinanalong round sa ating pambato. おお、先に来た。ジェルサレム、いい選手です。頭も当たります。すべての力を拳に乗せたい重岡雄大、2度目の防衛戦、重岡への声援が沸き起こっています。低い、シャッフルから右がナイス。今かすんだ。 Si Melvin Jerusalem ay naging bagong kampiyon ng WBC Minimum Weight Division. Itinaas niya ulit ang bandera ng Pilipinas sa kanyang pambihirang lakas na ipinamalas. God bless everyone.